America, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Matthai a tumpi 11, a fate 16 ihsin 19 tiang. Tuihsan minung pawl hi ziang thawn so ka tahṭhim ding? Anmah cu thil zuarnak hmun ih a tomi nauhak pawl an bang. Nauhak bur khat in a dang nauhak bur khat hnenah, "Nupi ṭhitnak mopuai khuandar kan lo tumsak nain nan lam duh lo, mithi phumnak hla kan sak khalle nan ṭap duh cuang lo," an ti. Johan a rat tikah rawl a ul ih sabitti khal in loin a um tikah mi hmuahhmuah in, "A sungah khuavang a lut a si," an ti. Cun mi Fapa a ra ih a ei le a in an hmuh tikah mi hmuahhmuah in, "Hi pa hi zohhnik uh, mihrong dang le rawlpham zu in pa hi siahkhongtu pawl le misual pawl ih rualpi a si," an ti. Asinain Pathian ih fimnak cu a dik a si ti a hnaṭuannak in a langter, tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau ih hmin in, Amen. Matthai Thuthang ṭha, bung 11, cang 16 in 19 tiang. Tuihsan minung pawl hi ziang thawn so ka tahṭhim ding? Anmah cu thil zuarnak hmun ih a tomi nauhak pawl an bang. Nauhak bur khat in a dang nauhak bur khat hnenah, "Mopuai khuangdar kan lo tumsak nain nan lam duh lo. Mithi phumnak hla kan sak khalle nan ṭap duh cuang lo," an ti. Johan a rat tikah rawl a ul ih sabitti khal in loin a um tikah mi hmuahhmuah in, "A sungah khawsia a lut a si," an ti. Cun Milai Fapa a ra ih a ei le a in an hmuh tikah mi hmuahhmuah in, "Hi pa hi zohhnik uh, mi hrawngdang le rawlpham zu in pa hi siahkhongtu pawl le misual pawl ih rualpi a si," an ti. Asinain Pathian ih fimnak cu a dik a si ti kha a hnaṭuannak in a langter, tiah a ti. Himi cu Khrih kan Bawipa in zirhmi Thuthang ṭha a si. Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, damcak le lungawi in cibai ka lo buk hai. Tuihsun ih Thuthang ṭha kan ngaimi sungin mai duhnak maw Pathian duhnak timi thulu kan hlawm aw tlang pei. Pathian ih duhnak le minung ih duhnak hi a do aw ringring, a el aw ringring ṭheu. A kop aw thei asile thil ṭha zet si. Cumi cu kop aw thei dingin nikhat hnu nikhat Bawipa Jesuh hnenin zir rero a ṭul. Jesuh Khrih cu Pathian khal a si, minung khal a si ruangah Pathian ih duhnak khal a famkimter ih minung khal in ziang vekin kan duh a ṭul ti kha in zirhtu, in hmuhtu a si. Curuangah Jesuh Khrih hnen ih kan zir asile Pathian ih duhmi parah kan duh thei ve ding, kan lungkim thei ve ding, amen kan pe thei ding. Pathian ih duhdan le minung ih duhdan hi ziangtlukin a kal aw ṭheu ti ahcun, Adam le Evi hnenah Bawipa Pathian in, "Ei hlah uh, nan ei le nan thi ding," a ti rero ko nain an ei thotho. Kan Bawipa Jesuh a ra ih, "Ei uh, ei uh, nan dung ding," in ti rero nain ei paih lotu Khrihfa tampi an um lala. Cumi te hman in tampi a langter. Tuihsun ah Jesuh Khrih nih Johan khal le let khan cuang lo, Jesuh Khrih khal le let khan cuang lo minung pawl kha a bei a dong tuk. Cumi mipi pawl ih duhdan thluntu ding Pathian hi zovek Pathian ha si ding? Mipi ih duhdan lawnglawng ih tuahsak le thlun theimi Pathian kha an duh, an hawl. Tulai san Khrihfa kan kiangkap kan zoh tikah mipi ih duhdan dan ih thu in simtu, in zirhtu, in hruaitu dungah kan thlun ciamco. Pathian ih thutum cu cuvek a si lo. Mipi nih kan duh khale, duh lo khale, a thutum vek tein a feh. Johan kha mipi in pom lo le tla poi lo, amah thusim dingmi Pathian ih fialmi ṭuan. Jesuh Khrih khal mipi ih an pom le pom lo kha thudang, amah a ṭuan ding le a zirh dingmi le a tuah dingmi kha punghman tein a tuah. Curuangah Khrihfa a simi u le nau kan ralring thlang kei uh. Pathian hi ziang ruangah so kan siahhlawh vek ih kanmai duhmi mi in tuahsak aw ti ih a fial lawnglawng kan fial rero. Kanmai duhdan tuah thluh, thlun thluh, el aw in ti thluhtu Pathian hi kan hawl rero si lo maw tuilai san ah? A ngaingai tiah cun kanmai duhnak hnakin Bawipa ih duhnak tuah khan ka lung a kim a si, el aw ti theitu kan si ding hi Bawipa in duhsak deuhmi a si. Tuihsun caan ah Jesuh Khrih nih Pathian ih duhnak in zirh, in sim. Kanmah ih duhnak vek ih ṭuan rerotu Bawipa hnakin Bawipa ih duhdan vek ih nungtu, ṭuantu kan si ding hi tuihsun caan ah thinlung in thazaang a thar lak uh si. Jesuh Khrih rat caan ah mi tampi nih an cohlang thei lo. Ziang ruangah tile anmai duh vek ih ra ding, anmai duh vek ih tuahsak ding, anmah ih Rom sal sung ihsi luatnak petu ding, runtu ding, David siangpahrang vek ih ral do ih cak zet, huham nei zet, zalawnnak pe theitu, humhimnak pe theitu, cuvek ih Messiah an rak hngah lai ah Jesuh Khrih kha zonzai rethei tuarnak lamzin tivek a thlun tikah a cang thei nawn lo an hrangah. Curuangah mipi ih theih dingmi cu ziang si, kanmai duh vekin Pathian hi um seh, nung seh, in pe seh, ṭuan seh timi hi minung in thupi zet ah kan ruat ṭheu. Tuihsun caan ah Jesuh Khrih nih in simmi cu cumi a si sawn lo ih Bawipa ih duhmi parah amen a ti theitu, elaw a ti theitu kan si ding hi a thupi tuk. Johan a rat lai ah Johan thusimmi a ngaitu le Johan ih tipil peknak a rak tuah rerotu mi a purpi le a tampi cun Jesuh Khrih a ra thlen ngaingai khalah a zum theitu, a cohlang theitu, a pom theitu an cang a si. Johan Baptist a rat lai ih el rerotu le that duh tumtu le kai duh tumtu rero, do rerotu ziang ih siar lo, mi aa a si, khuasia polhmi a si ti vek ih rak nautat rerotu pawl hi Jesuh kha mi fel zetin ra khal sehla lungkim thei lo thotho, eltu thotho an cang. Curuangah mipi lam in pakhatnak ah Pathian hi ka duhdan lawnglawng i tuahsak ding timi hi kan thupit ding a si lo ih, Pathian ih duhdan hi keimah in ka tuah ding, keimah in ka thlun ding, ka pom ding, ka cohlang ding timi hi kan thupit ding a thupi. A pahnihnak ah Pathian ih tirhthlah John the Baptist seh, Jesuh Khrih siseh, mipi ih an let khan lo lai khalah mi a hrekkhat tangdornak thawn a komtu, a cohlangtu an rak um. Pathian ih tirhthlah pawl hi kan duh vek ih an nung lo khal si le, kan duh vek ih in zirh lo khal si le, in hruai lo khal si le, Pathian ih tirhthlah pawl parah kannih in ṭihzahnak maw, upatnak maw, cohlannak maw, kannih in kan tuah ding a thupi zet. Cun hruaitu khal sisehla, zirhtu khal sisehla, thupi ih kan ruah dingmi a dang pakhat lala cu mipi ih soiselnak le dodalnak men khan dung tun men ding le tawtolh men ding le dungsip men ding kan si cuang lo. Ca pakhat ah kan rak siar dah, mi hmuahhmuah ih duhdawtnak hi ka co thei ding tiah na ruat aw maw? Ruat aw duh hlah. Jesuh Khrih Pathian Fapa rori hman mi hmuahhmuah ih duhdawtnak a co thei lo so khaw, an rak ti. Jesuh Khrih hman mizapi hrangih mi ṭha tuk, mi hmuahhmuah ih lomnak le duhdawtnak a co cuang lo. Curuangah Pathian hnaṭuannak khalah mi hmuahhmuah ih lom rero le duhdawtnak kan co thluh ding tinak a si lo. Soiselnak le dodalnak le entainak karlak khalah Pathian ih duhnak a tuahtu, a thupi ih resawntu, mipi ih simrelnak le mipi ih dokalhnak men ih tawtolh dingmi thazaang poih men ding kan si lo ti khal hi Jesuh Khrih le Johan hnen ihsin thazaang thar lak uhsi. Cuihsin, ziangtivek ih kan nun khal le mipi in in duh thawn thei cuang lo ding, mipi ih lom ka co cuang lo ding ti mai duh dandan ih pawngpa nun ih nung men ding khal kan si cuang lo. Kan nun le kan si dan le kan zirh dan le kan umtu ning ih a pek lo nanan ah cu mi in lom le thangṭhat in duh rero hmanah lom ding thangṭhat ding um lo nun zia rori neitu kan rak si pang ding. A cuvek ah cu Jesuh Khrih tla mikip in an duhdawt lo pi, kei tla cuvek ka si ko, duhtu zarep, huatu zarep ti menmen ih ṭang tlak tla kan si nawn lo. A hmaan thudik thuhmaan parih mi ih dokalhnak cu tuar ding a si. Kanmah kan sual le kan bah, kan tlak lo mi parih mi ih in soisel in nautat ah cu a si ngai, ka mawh ngai, tangdor ih sual siar lohli ding, nuncan rem awk lohli ding. Curuangah tuihsun caan ah mipi lam khal siseh, zirhtu le hruaitu lam hrang khalah siseh, kan hrangih thupi zetmi hi kan duhdan hnakin Bawipa ih duhdan hi pakhatnak ah kan ret ringring ding. Kanmai duh vek ih in tuahsaktu ringring Bawipa hawl sawn loin Bawipa ih duhdan ih kanmai thinlung rem awtu, kan nunzia, kan awkam le kan thinlung put rem aw theitu Bawipa ih duhdan ih amen ti theitu le cohlang theitu si ding hi Jesuh Khrih in in zirh in sawm a si. Amen. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. December ni 12 ni cu Guadalupe Bawinu Maria ih puai ni sunglawi a si vekin a thuhla a tawi zawngin ka run sim ding. Bawinu cu kum 1531 ah Mexico Guadalupe khuate ah Juan Diego hnenah langnak a rak nei. A mawi zetmi December ni 9 ni zinglam ah Diego biakinn ih a feh lai ah vate pawl ih an aw duhnung zet thawn nunau pakhat in Diego tiah kawh aw a rak thei. Curuangah lamzin khallam ih tlang parah theih duhnak thinlung thawn a zoh tikah ni vekin a tleu ih lungmankhung parah a dingmi Bawinu a rak hmu. Bawinu in, "Ka minung pawl parah siar cawk lo duhdawtnak, bomnak le humhimnak pawl tuah theinak ding biakinn pakhat hi tlang fate par ih sak ding ka duh, tiah Daegu hnenah a rak sim. Daegu khal in zamrang tein Archbishop hnenah a feh ih cuih thil cangmi a va sim nain Bishop in a rak zum lo. Cutin harsatnak a ton tikah Daegu cu cuih langnak a hmuhnak tlang parah a feh sal ih Bawinu hnenah, "Upat tlak zetmi Bawinu, hi vek ih harsa zet ih tuah dingmi ṭuanvo cu mi thupi pakhatkhat hnen ih langnak na hmuh le annih khal in an zum ding ih an tuah ding. Kei cu mi farah zonzaimi ka si," tiin a rak sim nain Bawinu in, "Ka fapa, thaizing zinglam ah Bishop hnenah feh sal awla keimah ih ka lo thlah thu va sim aw," tiin a sim sal. Daegu khal in Bawinu ih thu ngai in Bishop hnenah a feh ih a va sim sal. Bishop in, "Cuih langnak tette i hmuh aw," tiah a rak dil. Curuangah Bawinu khal in Daegu hnenah langnak a hmuh ih cuih langnak a hmuhnak tlang par ih a hmuhmi hninsi par pawl kha angki pakhat in a zawi ih Bishop hnen ih va pek dingah zin a rak hmuh. Bawinu ih lamhruainak vekin Daegu khal in tlang fate par ih a hmuhmi hninsi par pawl a lak ih Bishop hmaiah a va keng. Cuti a hmuh laifangah danglam zetin cuih hninsi par pawl parah Fala Thianghlimnu Maria in langnak a rak hmuh. Cuih langnak a hmuh hnu Bishop khal in Bawinu ih thu a ngai ih langnak a hmuhnak hmunah biakinn pakhat a rak sak. Cuih biakinn khalah langnak a rak hmuhnak angki cu upatnak an pek ih an rak ap. Guadalupe Bawinu in hminthang zet American pawl rak bawmtu Guadalupe Bawinu tiah an run nemhnget. Curuangah kan Bawinu in tikcu le caan hril loin hmun tinah langnak a nei ṭheu a si. Cuih a langnak cu kanmah a fale pawl hrangah a si ih Pathian hnen in naihtertu khal a si. Curuangah tuni Bawinu langnak ni sunglawi ah thluasuah cotu si hram uh si. A ngaitu nan zate parah Pathian thluasuahnak um hram seh. Tlang.